Verujte mi, nije bilo lako doći danas ovde, jer smo zaista mislima i svim srcem uz ljude koji stoje na blokadama i na protestima u Srbiji. Smatrao sam iz poštovanja prema Uri da moramo biti s vama i da moramo podeliti ovaj značajan trenutak. Dragi ljudi, želim da vam prenesem pozdrave, želim da vam prenesem čestitke od moje organizacije Zeleno-levi front. Naše dve organizacije spaja mnogo toga. Spaja nas borba za pravdu, spaja nas borba za odgovornost, protiv kriminala i korupcije, borba protiv podela na etničkom, religijskom i bilo kakvom drugom osnovu. Spaja nas solidarnost, spaja nas antifašizam, spaja nas članstvo u Evropskoj zelenoj partiji, spaja nas želja da se naše dve države što pre uključe u Evropsku uniju, ali možda nas najviše spaja borba za očuvanje prirodnih bogatstava. Ja sam te sreće da sam kao moj drug Mileta poreklom iz okoline Berana, moji su iz sela Budimlje i moji ti stari znali su nešto da kažu. Niđe ti na svijet nema ovakve ljepote. I u pravu su, nema. Prelepa je Tara, prelepa je Morača, moj Lim, Durmitor, Jadranska obala, ovaj ovde Lovćen, ovo je sve prelepo i bogatstvo i nešto je na čemu moramo biti zahvalni. Ali dobro, vi mnogo bolje od mene to sve znate. Ja vam samo želim da ove lepote sačuvate, jer jedino tako što ga sačuvamo, dostojni smo da u ovakvom okruženju živimo. Dragi ljudi, želim da sa vama podelim par reči o onome što se dešava u Srbiji, koja se nalazi u velikoj društveno-političkoj krizi. Imali ste i vi mnoge teške trenutke, velike borbe i velike pobede u kojima je Ura igrala veliku, značajnu, a nekad odlučujuću ulogu. Ja vam na tome čestitam. Malo su mirnija sada vremena u Crnoj Gori, znam, ali ja vrlo dobro znam da vi vrlo dobro znate i ukus, i miris, i lepotu te borbe za slobodu. Nikada slobodu nemojmo shvatati zdravo za gotovo, budimo uvek spremni da se za nju borimo kao što nas naša slavna istorija uči. I za kraj, imali smo zelenog premijera i to kakvog, imamo sjajne zelene poslanice i poslanike, a ja se iskreno nadam i dozvolite mi da imam tu želju, nadam se da ćemo uskoro i to što pre imati i zelenog gradonačelnika Podgorice. Dragi prijatelji, nije ovo mala stvar, nije mala stvar proslavljati 10 godina neke političke organizacije. Ponosni smo na vas, čestitamo vam od srca i hvala vam.